Владимир Занҭариа, ажәеинраала ҿыцқәа, аҵыхәтәантәи ажәеинраалақәа. Сыҟоуп абанҭ ашьхақәа ыҟанаҵ, еицакра иушам сҟазшьа. Ицыхцыхуа, тәамҩахә змаӡамкәа, ашьхыц еиԥш аус зуаз, аԥсуа доуҳаҿы зырцәажәоз Владимир Занҭариа. Арҭ ажәеинраалақәа нҵан 2025 шықәса рзы, апоет иҿҳәара рацәак бжьамкәа. Аха ацәажәаҩ ҟаза Лыхнытәи ашәҟәы иаԥхьаз, иааицәыуадаҩхо дзыԥхьоз ажәеинраалақәа ԥхьаҳгеит, ҽазны ицәыраҳгап ҳәа, аха уи иара дахьӡартә иҟамлеит. Заа нырцәҟа ацҳа дықәсит, аха иажәеинраалақәа ирымоуп ҷыдарак. Уи 70 шықәса идоуҳаҿы изызҳауаз, ишәуаз, зҽеизызгоз, зҽеибызҭоз аԥсуа бызшәа ахатәра апоет иаамҭа анмаҷха еижәхысло аҿаанахеит. Апоет дыццакуан, избанзар игәыҟәышра иадырхьан изынамыгӡоз шырацәахоз. Убри аҟынтә ицхраауан иара абызшәа, зны аҽгәылыршәо, зны игәылҭәаан, нас ихышхыҵәо рҿаархон апоезиа цәаҳәақәа, алитературатә бызшәа. Шаҟа ирацәаны наҟ игоз здыруаз игәыҟәышра цәажәон, агимн еиԥш: «Уцәажәала ԥсышәала, уцәажәала Кәрыжәаа ирықәло, сашьа». Аԥхыӡ лаша. Ԥхыӡла избалоит, ҳамӡырха еҵәа иқәгылоу ҳмырхәац ԥшьаала снадгылан, аӡаӡара зыхьшу алахь аҷашьа нахьысшьызшәа снапсыргәыҵа џьаџьа. Ԥхыӡла избалоит уи ақьышә гәыбзыӷ инықәскызшәа ихьҩежьу џьықәреи лыпҟьа ԥҵәахак. Ԥхыӡла избалоит сыгәхашҭрақәа ршәаԥшь уарцеи, иалыхәраа иааиуашәа ҳмырхәац ӡыӡымк акьыркьырбжьы. Издыруада ари лабҿабазар, о, сеидру, сеидру, шаҟа ихароузеи агәхьаагара аҵәҵәабжьы. Агәалашәара гәырԥшаагақәа. Еиқәхеит машәыршақә асалам шәҟәқәа, Аҟәантәи Иркутскҟа сашәақәлацәеи сеиҳабацәеи исынарышьҭуаз. Сышԥареигәырӷьоз урҭ Сибра аԥошьҭаҿы иаацәырганы ианысдыркуаз, уи аахыс шьҭа 50 шықәса ҵуеит, аха агәалашәара жәуам, иԥсуам, са сзын урҭ ԥсра зқәым мшынҵақәоуп. Абар сальбом ду иахьагәыларшәу Иван Ҭарба исалам шәҟәы. Алықьса Гәыгәуа инапыла иҩыра, Миқаиа Мушьни ибылгьыҩаца, Џьума Аҳәба илаф, ииумор гәырҭынчга, са саӡәыкны, са саӡәыкны ҳәа аҟамч ԥҵәаҵа еиԥшыз ицәажәашьҭаршь. Рауль Лашәриа Аԥсны ҟаԥшь ааиҿиҵааит ипочерк ҳәеиҵ ҳәа. Аҵнариа исалам ихәыцрақәа исамарҟәыл ԥшӡаны ихшьалан. Абар ҭынха дууп са сзын. Иркутск астройбат аҿы сыхшьыхҟьа шкәакәа иҭаршәны исыман. Шықәсынаҟьак аталисман еиԥш Аҟәаҟа санаауаз исыман сааит. Уи аахыс 50 шықәса ҵуеит, снаԥшын, сааԥшын, сыкәша-мыкәша урҭ рахьтә уаҩ дсымбеит. Изаацәан ицеит, иццакцәеит. Ргәарԥ ианҭыҵуазгьы уаҩԥсык имбаӡеит. Ашьшьыҳәа аҵх лашьцара рыҽналакшәа ицеит. Рышьҭа ҿысҭын, аҭак смаҳаӡеит. Сшьаҭабжьы сара исзынхеит. Аконвертқәа рцәаҿы иаархәоуп амҳәыр, Аҟәатәи главпочтамтаа рмҳәыр. Уаҩ дызбом анахь снаҳәыр, уаҩ дызбом арахь сааҳәыр, аха рцәаҳәақәа рыбжьара избоит зегьы рлакҭақәа. Избом умҳәозар рхаҭақәа, асалам шәҟәқәа маҷк рыԥшҭы рхыггахьеит, ицәырызгоит, срыԥхьоит, наҟ исҵәахуеит, изҩыз абаҟоу, ицахьеит, инаскьахьеит, иццакцәеит, ранаџьалбеит, иццакцәеит, агәарԥ ианҭыҵуаз уаҩԥсык имбаӡеит. Уи аахыс 50 шықәса ҵхьеит, саргьы маҷк сышлахьеит, сааԥсахьеит, гәхьаагарак аҭесԥыҳә кны сартәахьеит. Жәлар рҟәыӷара исызнарҵысыз хәыцрақәак. Аԥсы ихы абаҳархари ҳәа аимакқәа ҟалахьеит. Џьоукгьы агәнибархара аҟынӡа инаӡахьеит. Саргьы рыуа ииашоу еилыскаарц сҭахын, кыр слак-ҩакзаргь сазкылсит акы. Ихала дирха, ма аҩа дирха, нарцәымҩа иқәгылоу изыҳәан уи зегь акоуп. Агәынҷыхь ззаанхо аарцәыҟа иаанхаз роуп. Мрагыларахь, мраҭашәарахь деимаркуеит аԥсы. џьара дигәалашәахьоума инҭаз иԥсы. Алу иаҵазгьы дыхьуан, алыхәҭа иаҵазгьы дыхьуан аԥсуа жәаԥҟа. Алу иаҵаз дзырқьуаз еилкаауп, аха дзырқьуаз иарбан алыхәҭа иаҵаз? Руаӡәык ижәҩахырқәа хьыԥсаауп, дызреижьыз иарбан алыхәҭа иаҵаз? Ҳазегьы ус ҳаишеит ҳазшаз, ус ҳагьаанхашт ҳарҭ наӡаӡа, аӡәы лыхәҭоуп избжак хьзырԥсаз, егьи ԥсра аҽнынӡа ҿымҭ алу даҵоуп. Лыцкарахәыц ацәылӡуан аӡәы, анцәа идырп уи рыцҳарас дзықәшәаз, иныха даҵахьычуан даҽаӡәы, нас сыԥсы ҿышәх ҳәа иҿыцҳәацәон ауаз. Ацәажәаҩцәа ҳамоуп ҳарҭ иахьазын, ирзыӡырҩуада, зегь ҿаҳа-дагәан. Ааигәа зны азал ду сныҩнаԥшын, ицәажәац цәажәон, иӡырҩуазгьы инызҟьозгьы ацәажәаҩцәа ракәын. Ахымкыхқәа, ари аҳәса ԥшӡақәа ирзыскит азин сырҭоз дара ҳаҳкәажәцәа. Еҳ, шәырҭӡара еихытарқәа, иныхгыла-аахгыло ицо, шәдинанӡа ишҳашәҳәара, шәызҳавсло ҳарҭ ҽырхықәымҵа, шәыла ҳамаз шәыҟаӡо. Ижәдыруазааит, ахымкыхқәа, ҳатәам бара шәзаԥсам, макьана ҳхыԥша иқәымҵаӡац ҳагәқәагьы цәымсам. Еҳ, ҳаҳкәажәцәа ԥагьақәа, баша иҳашәҭоит хрыҩ, убарҭқәа раасҭа еиӷьӡами ԥсышәак шәҳәар гәыҩ-ҿыҩ, шәарҭ зыԥшӡарала иаҳхызцало амреи ҳареи атыҩ. Ҭагалан, амжәаҵла быӷь ҩежьуан хиаала-аахиаала аҵеџь иҭаԥсоит. Аҵыхәа аӷра иҩахан аҵеџь иахәшоит ацгәы. Иҳаҩсхьоу азхәыцра иаамҭоуп уажәшьҭа, ашьхара еиԥхыӡуеит ашьаҟьасҭа. Сара сашьҭоуп аҭынчра акәакь. Иҭынчуп амшқәа, срызхәыцуеит сара. Аҭынчра ашьҭоуп сызху сахьцалак, иҭынчу чықьк аҿы сшыԥхьаслоит сара. Исылаӡом уаҳа шәҭыӡшәа, шәа шәӷьалпал. Сыжәҩан аҭынчра еишьылара сызхом, ахаан дуқәа ирыҩнаршәу ауарҳал сара схьаақәа зынӡаск изыхҽхәаӡом. Сара сашьҭоуп иҭынчу ацәаҳәа, шәарҭ тәамҩахә змам сшәымбан оумашәа, са саӡырҩуеит аԥсилаа рҳәахьа, сара игәхьаазгоит абазгаа рбызшәа, сара сашьҭоуп иҭынчу акәакь, аҭынчра ашьҭроуп сызху сахьцалак. Такәаамҭа ашьхақәа дырҿан ауаҩы. Ҽнак убыс игәхьааигеит уи иҩны, иуапа еиқәаҵәа инылаԥсеит аӡаӡа пҟышқәа, қаруа имхәыцқәоушәа ишәаҳәо. Агәалашәара гәырҭынчга. Сышықәсқәа лассы-лассы схьышьҭра схьадырԥшлоит. Санду Елана дшызбац мҿеидарак даҵоуп. Леидара дааҵыҵны лхьурӡы кналҳауеит. Ахәараҳәа еилашуеит ауаџьаҟаҿ ҳачуан ду, хәыҷи дуи 12-ҩык рхәы зҭыҵуа. Наҟтәи рахьынтә иааиуеит саара лыхәҭа ҳәа алыхәҭабжьқәа. Ҿымҭ-ԥсымшьа уаҟа аҭацацәа ирхәуеит асақәа иҩызоу ашылагәӡа. Еҳ, уажәыгь сԥынҵа иҭаслоит, еиҭаҳәашьа амоума? Ахәышҭааралаҩи санду лбысҭеи рыфҩы хаа. Аа, уажә абарҵаҿ рнапқәа деибарӡәӡәо ахацәа, шьыжь аахыс аҩанашә иаҵаз, ампахь шьҟәашқәа рнапы иахшьуп уа аҭыԥҳацәа, ԥырҳәа шкәакәақәоушәа. Аххыла изыԥшуп аҟәыдгьы, аҟәаџьал ду иҭабзиахаз, санду ахәыблыл илбаалгоит ицәхаԥшьхаз ашьхақәа. Рычҳара ахыҵын икьиуеит ҳацгәыӷрақәа, ркьеибжьы гәыҿкаагаха. Шьыжь аахыс аҽҳәа иахьыҽҳәажьыз амла иаҳцәакызаап. Абар ҳнеибартәоит еиҳаб еиҵбыла, ашәҵла гәаԥшьлаша иалху ҳаишәа ду ҳакәшаны. Илуам, даҳзыртәом санду Елана, даҳхагьежьуеит. Рыгәра лгом лҭацацәа, иудыруеи ак ҳагхазар? Еҳ, уи аамҭа гәхьаазгоит лакалашәа. Амла иакыз уаҩ дысгәалашәом, ахьҭа иакыз уаҩ дысгәалашәом, сԥынҵа иааҭаслоит, хәышҭааралаҩ агәырԥшаагаха. Ԥхынгәымра ҩнаԥшуеит ҳмаҵурҭа ашә рцәырҵрааны. Ҳшьыбжьхьафара иахҭыгәлаз асас иеиԥш. Еҳ, закә аамҭоузеи, нахьхьынтә аӡнырцәынтә иҿаԥха-ҿаччауа аԥсшәа сазҳәало. Ауаҩы ԥуҭк аџьыка ицуфаанӡа дуздырӡом аԥсуа жәаха. Уи 11 зны акәхарын инырҳәоз, иахьа џьоук здыруеит, уаԥшҵәык аџьыка рыцуфара рызхоит, рыграқәа зегь хнатуеит, ажәак рҳәаанӡа асаркьа иҭоушәа иаанартуеит, уара ак уарҳәоит, ргәы иҭаҵәҟьоу ирҵәахуеит. Убри аҟнытә баша инышәымхын ԥуҭк аџьыка, аџьыкагьы ахә цәгьахеит иахьа. Уи аасҭа ицыжәжәо рҵәыцабжак аҩы, абыр сааҭк деилышәкаауеит згәы цқьам ауаҩы. Аџьыка шџьыкоу ус иаанхоит, ауаҩы дуаҩымзар рҽеишьа имам деицәахоит. Ахьырхьырцәа ишәҿаччо, игыгшәыг ҵыхәа иршәшәалоит. Ԥуҭк аџьыка баша инышәымхын, џьара ишәҭаххоит. Изымхо иарбан ауаҩы? Изымхо иарбан ауаҩы? Уи зегь имоуп, зегь ихҵуп, игәы ҭәуп, идулаԥ ҭацәым, иҭәуп. Иџьыба зырхьанҭоу хьуп, раӡнуп. Џьара ак игны уи дубом. Изымхо иблақәа ирхуп, еилкаашьа изаҭом, иҵәахуп, игәы зжәуеит, иҿы изырҳәом, ауаҩы ауаҩра изхом. Иузымхо иарбан ауаҩы? Сурма хьшәҭ скуп, ҳашәҭуа аганқәа раԥхьа сгылоуп. Урҭ рқаратәыҩала жәҩан еибаркыра ду ҵдыргәааит. Са сгьаракл Гыџь сабду ицәмақәа аанкылан, цәеихацҳафырла ачашәыжәра иҩыхуа дцоит, дцоит дауаԥшьҵас ахҭыс бааԥсқәа дыргәылсуа, асаркьеиԥш ҳацәеиха инызбаалоит схәыҷра. Сгәы дырҿыцуеит ҳацәқәа ирхылҵуа хылҩа-ԥсылҩа, ауӷә ҿыжәжәа сгәы иқәыҩло иахьанӡагь харантә. Абар жәҩан акалҭ инахьыжит хәылԥшәаԥшьгьы, днеиуеит Гыџь сгьаракл, ижәҩа иқәгылоуп дунеик, иааҩуеит ашықәс џьбарақәа рҿыхо жәабжькгьы. Сгәалашәараҿ игьежьуеит кыр зхыҵуа гәыргәалеик, абар ассир ҳцәа ӷәацәқәа рызқәаҿ икәаԥ-кәаԥуеит рганҵыхәак. Идоуҳашьҭра дықәуп ԥсымшьҭахьгьы ауаҩы. Нахьхьинтә харантә иахьанӡагь сԥынҵа иҭаслоит аԥсуа дгьыл иахылҵуа аԥсуа ԥхӡыфҩы. Дауаԥшьҵас ицәма аанкылан днеиуеит са сгьаракл Гыџь сабду. Дунеихаантә еидарак иаҵоуп ҳацә домбеиқәа. Уахи-ҽни сабду дымҩаст, аха игага ҳзынижьит, иԥхӡашала ирҵәаӷьаз азынижьит, иԥхӡашала ирҵәаӷьаз ҳныҟәгаҩ ду, ҳадәы ду. Смеилан иаҵәа цәыкәбар еиԥш, дунеик аҽеизнаркуеит са сгәаҵаҿы икаҭәом. Хәыцрак сарблаҟьеит, исхаруеи, ишьхныԥсылт ашәышықәса нҵәаӡом, саргьы Смеилан иаҵәа цәыкәбар еиԥш сыҵх аӡамҩа снахьыкәкәап. Схьаа, сгәыӷра шацкыра скараҿ уасиаҭ цәаҳәакны инасыгӡап. Ишьаҳиҭхаз шәышықәса шәхымсаҿ саа слаба сԥышьҭаргәын снатәап. Нас сыҵхқәа рҟабаӡыба саалсны, ҟыт сыхәламшәо схы ахьыныхо сцап. Схәыцра хьааӡас исырҟәыҷып, хҭырԥошәа сыҵых инеиқәсырҽып. Аԥсуаа ҳцәаҩоуп, ҳарҩашқәа ирцәаҩоуп. Аԥсуаа ҳцәаҩоуп, ҳарҩашқәа ирцәаҩоуп. Аԥсуа ӡиасқәа ирызку агимн. Игәрымуа илеиуеит Бзыԥ ццышә кәыдрыџьбара, Гәыма аиҩхаа аҵарамахь иаҭызго Гәымсҭа. Амҩан аԥсы ааиҭакуа акырџьара, архараҿ мчы аҽаарҭынчуеит ааԥсҭа. Иандәықәыз ҟаҟаԥла Кәыдры аапкы ианыруаз, Бзыԥ ццышә еилашуеит ахаҳәла, ахаҳә лагауа. Дышьхныԥсылт уи аԥаҩаҿ ԥсуа ҽуаҩык, хьшьыцбабла быжьра-быжьҵәара дҭаԥшуа. Еиԥхныҩло ихышхыҵуеит Мықәи Улыси, дҟамч кәыркәа злак иажәагь иҭам. Аха амш цәгьақәа рышьҭахь аԥшатлакә иаԥысуеит, хаҳәырҵәи ижәылоит угәы иахьҭаӡам. Зынгьы-ԥхынгьы ицоит хыԥсҭа хама-ԥсыма, амлагәырқәа иҟламқәа рԥсылауеит мҷышь. Бзана аарҩара иацәшәом, шәабаҟоу, шәыԥсыма, ашәшьыра ҽнызак шәеизцоит уи ҭоумышь. Гәдоу амҩа иқәуп абжьы мыргаӡакәа, аха иурбжкыр ацҳақәа рбгоит. Кәарақәак здыруеит, инеиуеит ахьхьаҳәа, ҳара ҳзеицәада ҳәа амшын ахь еихоит. Аҟәаҭа ҭынчушәа ижәбама нас аалзга? Оо, аҩызцәа, шәыбла шәажәоит, ижәбахьоума аӡхыҵрақәа раан иангәамҵуа, агыгцәа ргылан ақыдбажәқәа рҳәазоит. Еибаха-еибафоит Дәабеи Қәымарчеи, ашәақәа карҵәан иззиҳәаз Баграт. Ишьацәхныслама ахаҳәраҿ Кьалашәыреи Маҷаркеи, ма зны заҵәык иахәаԥшуа раӡын сааҭ? Аҵыс бызшәа ҳәоит амҩа иахьықәу шыцқәара, Басла аамҭала ҭаҳәрықьқәа бааԥсуп. Ԥхынгәымзаз Аҟәа аҭакар санаркаро, Басла, уҿықәан скаҳуа снаҿыхәар сҭахуп. Иаҳхашҭыр ҟалома Алықьса иӷьаџьыргьы, уи анкьа аҽқәа арӡысуан ҳәа игәы аздуны иҳәалон, шәықәран аӡхыҽҽеиԥш схәыц-схәыцрақәа сдыршлон. Нас сӡыхьқәеи сыхыцқәеи сабиҵас рыжәжәан, Егры иԥсоу еилашуан агәараҳәа, рыӡныԥсара маҟала Аԥсны ҳәаақәа ахдырҷон. Ҳашьхақәа, ҳаӡиасқәа ирыгрыжьуам сыԥсак, ҳамшын ду газҽазуа ладаҟа ирзыԥшуп. Ҳарҩашқәагьы аԥсуаа ҳцәаҩоуп ирцәаҩу, аҟазӷы иаҿагылон ахабы ахацара иаҿуп. Арс аӡыхь ахы ҟәынлашьомызт ахаангьы. Шацкыра лабжышыс ацаҟьа еиҟәԥара иҭатәан, аҿар ирҿыхо ҳаԥкылҵәра икылҟьа амшын ахь амҩа иқәын икьаҭуан. О, сыԥсуа аӡиасқәа, сқәарақәа, сӡыхьқәа! Сажәеинраала шәахазааит нас ԥсыс! Шәнеила шәықәԥақәсуа сырҩашқәа, сыӷқәа! Хаҳәи-мақьи шьанҵаркыреи шәырҿыс! О, шәыԥшишь, абырфын хҭарԥа шкәакәа хыхны, ерцахәшла ҳарҩаш зымқәа рхьышьҭрахь иԥшуп, ҳцыхазқәа ҳашьха цәыҩ-цәыҩқәа ргәыҳәԥыхшуа, ԥсыншьҭахьгьы сыбла гәшәа хҭәалар сҭахуп. Злаԥхаҳаура ҳамшын еиқәа, зырҩашқәа еикәеила, лацәааи шьхынҵыҟәа ҽрыцқьара иаҿуп, нахьхьи-џьара Ҟәбина Мзымҭа ирхықәан, Саҭанеи лаша лдырдӷәыш гьежьыцәа-гьежьуеит, Нарҭаа рқәа бжьыжәга ду ахәаҭаҳәа еилашуеит. Сыҟоуп сцәажәаланаҵ ԥсышәала, исышәуанаҵ ԥсышәала акы, сыдгьыл ахышәара-ҵышәараҿ ахы еиқәнархоит сдоуҳагьы. Сыҟоуп сгәыӷларц, сыгәжәажәаларц, жәла ҿыцқәак рҵәыӷьаларц сшьа, уцәажәала ԥсышәала, уцәажәала, кәрыжәҩа ирықәлоу сашьа. Сыҟоуп абанҭ ашьхақәа ыҟанаҵ, еицакра иушам сҟазшьа.